Tunia ithusim sei ding u hi Fabio Tete Kilong ama a kona kahin lah ahin. Thusim hi ahile, thusim tahtah ahin. Cobra ten eimi nungah khat alah got nau thilsoh thusim tahtah ahi. Thusim hi adihchet ahilouleh alhingset in vang kahe tapon, hijongle kahet khamkham hin sei inge. Hiche thusim kasutna a, athusim a jaokha khomite le alhang miten seikhel umkhah le neina hetthem ding uvin kahung tauve. Chule suhdih thei um jongle sudih ute. Amasapen in Koubru mol thu hi themkhat hin sei inge. Koubru mol hi Manipur a mol sang ho lah a alichanna le aminthang pen ahina bana, keima tah jong thumvei kagakal tai. National Highway 2, DM Road hitoh hiche mol hi akilhon peh in, Sadar Hills lhumlam a kitung vengvung mol khat ahiye. Koubru molvum toh kinai pen eimi khopi len a hetthei ho chu ahile Motbung le Sapermeina ahiye. Hiche mol a hi kumseh le Manipur a kon, kho chom chom a kon ave ding, chavang lai phalbi kipat, chang at lai chule nipi hung kipat masang jep le khun mi tampi akal jiuve. Koubru mol chunga khun mun khat hi volcano pohkehna mun tobang khat aumin, twi aput ahilouleh twi akivei jingin, tun vang twi alhom lheh tai. Chule amol le lang koma khun songko khat jong aumin, hiche songko sunga chu kiopma kikithol lut ji ahin, hiche songko sung chu feet 20 tobangin asauve. Masang jep lai a chun hiche Koubru mol hi buh bangin ana tom ji nan, ahinlah tun vang phalbi lai le nat chacha bou aum ji tai. Mol chungchan hi mipi lhingkhat jotna dingin National Highway a patna pungkah li ahilouleh pungkal nga alut in, mipi akal le vang asot dehset e. Amun ahin gochat khat akeh in aneo thei e. Chule achunglang peh a thingphung keh ho vang akum tah ngen ahitan, atamjo ading ko ngen ahitauve. Koubru te akiti ji teng, amun ana ngah thilha te tina ahin, tukhangin Kuki nampi taona program ho le taona dangdang akiman ji le, thilha te jong masanga banga hat jou talouvin akisei e. Hinlah, Koubru mol a thilha te hi beidih lou dan ahiuve. Hichan chu Koubru umdol isei u chu ahitan, tun Koubru te a kona tumasang jep ma thusoh ihet khamkham u ihin sei diu ahitai. Thilsoh hi kum phabep bou ache nalaiyin, Koubru mol lhanga hi joulei bola kihinso eimi kho tampi aumin, hiche kho ahin insung khat a nucha khat hin louchil khat abolnauva chun milou din avaikon ji lhonin, alou kom uva chun twi kiveina khat jong aumin, hiche twi kiveina muna chun gul khat jong ana that kha uvin ahi. Hitichun nupinu hin ahung nunga apan bep achanu chutoh meiho agalo ji lhon le, achanu bengpoh chu achamchamin adim loiloi ji tan ahile, amani jong amoh lungdon ji lhon tan. Hinlah, meiho chu tijat mana paimang thei ahi kit ngal lou jeh a chun, in a ahin kipoh ji lhon tan ahi. Hitichun, nikho phabep pi ahung che tan. Nungahnu chun gollhang khat alou bolnauva car a ahung ji chu amu jin. Chule hiche car neipan nungahnu chu ahoulimpi jin ahin, alangkhat a nungahnu anu chun koima amu kit ji pon ahi. Nungahnu chun gollhangpa amin adohna a chun, gollhangpan amin Thangboi ahi dan le haosate chapa ahi dan jong aseipeh in, amapa hi asopi nungah khat le anu le apa toh haosatah a chengkhom ahiuvin ahi. Thangboi chun nungahnu chu ahung joljol jin, akho uva jong car in apui jin, an jong ahin nehsah jin ahile, nikhat hi nungahnu hi hadam in ahung dammo tan, vaikon theilouvin aum tan, ahin dan le adammo dan le atahsa put dan chu ahoithei tahih beh jengin ahi. Hichun anun jong achanu beng ahung dim vah ji ho chu ahin geldoh tan, ipi mong mong ti ham tia kichen tah a ahetdoh lou vang a chun, thil umdan le achanu dammo dan a kona chun ginmo khat vang ahin nei pan tan ahi. Hichun anun jong achanu chu alim pet in ahoupin ahile, aman jong Thangboi in ahung hel ji dan chu ahin seidoh tan. Chule amang tabanga mun chom beh a aga um ji dan le hinkho ahin man dan ahet sunsun chu ahin sei tan ahile, khosung miten hiche vang hi adih thei tapoi atiuvin, Pathen houte hijongleu hen, pu le pa ten ana bol jiu chondan, thilha te toh tigalna dinga uicha thi thekhum chu ahin bol pan tauvin ahile, phat chomkhat chu ahung damdoh jin. Hinlah chomkhat joule angai ngai in ahung dammo kit jin, achil cheh akai jin, amit ha dan vet jo umlou leuvin ahung sal kit jin. Khosung mite le alhanga athu ajapha chan mi jouse lungthim chu lungdongna le tijatnan alo tai. Hijeh chun uicha um sunsun chu athat uvin, athi thekhum jing un ahile, nikho ho chu agalkai maimai jiuvin ahi. Hitichun khovela khangthah tampin akithopi ding le insung mite lungmonsah din akitoltol jing un. Chule nam sepai alhang sunga thunei vaipo hon jong duty gunchu tah in apo jing tauvin. Hichun Thangboi in jong nungah nu henga adeival jeh a chun ahung kit in, ibola hitia hi kidah um tahtah ana um ji ham, tin nommosa tah in ahung seiyin. Chule nungah nu chu nehthei jong ahin choipeh jin. Nungah nu chun tuitah a aneh ji vanga, anehthei chu lungmon ho pou hiji dan ahi. Nikho phabep ahin boipi jou uvin, hiche thilha gollhangpa Thangboi hin nungah nu chu ahung kipui ding uvin ahin hetsah tan. Hijeh chun nungah nun jong Thangboi thusei chu akoma atoupi ho jah a asei phat in, amaho jong nasatah in adikho pan tauvin, khoneite bou hitalouvin, khovela gollhang ho jong mi tampin khosunga nungah nute in chu ahin jon un, gunchu tah in nam sepai ho phabep toh duty apo tauvin ahi. Hichun jan khangkim ahung hi toh kilhonin, phatlot louvin hui hattah in ahung nung tan ahile, in vela thingphung ho jong alon lele jeng tan. Duty po hon letol a mei atinauva thingkho ho chu ahin kiman un, aginmo nalai u chu ulthe thu in, chohlah lah in asep un, muthei louva hungte thilhate chutoh thingkho in akisep to tauvin ahi. Hitia achalhoh nauva chun, in jong mun tamtah asuse khauvin, chule thil le lo tampi akisuse khan, alangkhat a meithal choi gollhang hon jong huipi hung kinonna lang chu alona ji helouvin amo kap jeng tauvin ahile, vangphat umtah in huipi hung kinong chu aphadom tan ahi. Ahinlah, itile thipchet diham ti koiman ahetlou jeh a chun, numeinu atuma umpi loi le polanga thingtum moltum kichoi a duty po ho chu gingsan aum jing un. Chomkhat set chu in vel chu meisi meikong apah lalah jengin, in vela hona kitu anchel louhing ho jouse jong akinoto nauvin alhonat gam tauvin ahi. Ajinga thu hung thip phat na chun, nungah nu chu hospital naipen, Kangpokpi Civil Hospital lhut din ahin pu tauvin. Ahinlah, ama hinkho ima ahe naipon. Hinlah khohet nung jouva asei le, a inkote chun ama tahsa chu hahsatah a hospital a apoh dan u le, ama huiya hung lengtho a, a inkote umchan avetvet dan chu aseiyin ahi. Hitichun, hospital a jong ajen un, houlamkai hon jong ataopeh jingjeng uvin ahile, vangphatpin ahung damdoh pai tan. Khonungin athusim dang vang akisei be tapoi. Hiche thusim hi thusim tahtah hijongle, athusim ngainom le athu ana jajap ho ngai dinga het khamkham a request um jeh a hin kibolkhom ahin, thilsoh amit tah a agamuchen ho din nuijatna ahiloule lungphamona jong um thei ahin. Hijeh a chun abul lama kisei bangin, suhkhel um le ngaidam kahin thum masa e. Aban thusim ana ngah kit ute.